to właśnie było. Tak to właśnie było, co tak dobrze się zaczęło, źle się zakończyło. Ale jak naprawdę będzie, tego jeszcze nikt nie wie. Księżniczka szła smutna do swojego dalekiego miasta. Na drodze żywej duszy, bo wszyscy w obawie przed smokiem cicho siedzieli w domach, bacząc, by wszystkie drzwi i okiennice były dobrze zareglowane. A ja wiem, nie powiem, że już smok nie żyje. Niech się boją tchórze, boją jak najdłużej. Niech się w norach kryją. Ani słychu, ani dychu, drzwi i okna zatrzasnęli. Wszyscy siedzą, nic nie wiedzą, i ze strachu oniemieli. A ja wiem, nie powiem, że już smok nie żyje. Niech się boją tchórze, boją jak najdłużej. Niech się w norach kryją. A to ci będzie, kiedy wrócę do miasta. Opowiem, jak było. Wszyscy się ucieszą. I potem będziemy razem czekali, aż wróci Tomek i weźmie mnie za żonę. A ślub będzie, jakiego oko ludzkie dotąd nie widziało. I już chciała sobie zaśpiewać o tym weselu, kiedy nagle zza ogromnego buka wyskoczył zbój. Bo było tak, że ten rozbójnik podejrzał wszystko. Widział i walkę ze smokiem, i przysięgę królewny, i to, jak Tomek wyruszył w daleką drogę. I wtedy pomyślał sobie. A czemu ja nie mam zostać mężem tej przepięknej księżniczki? A czemu ja nie mam panować w tym wielkim królestwie? Stanął więc teraz przed księżniczką obrośnięty i straszny i powiada. Ani kroku dalej! Kto ty jesteś? Jestem zbój, bez litości. Przysięgniesz, co każę, że ja zabiłem smoka w tej strasznej pieczarze. Nie! Ja uciąłem mu głowy, ja mu w walce zwyciężył. Ja będę królował, ja twym będę mężem. Królewna nie chciała kłamać, ale co robić, kiedy tak się przestraszyła, więc przysięgła. I musiała iść teraz z rozbójnikiem do zamku. Smutna to była, przesmutna droga. I smutne, przesmutne z królem ojcem i wszystkimi mieszkańcami miasta spotkanie. Wszyscy się radowali, wszyscy wychwalali rozbójnika, jaki to on odważny. Tylko królewna była coraz smutniejsza. Ale na to nikt nie zwracał uwagi. Król kazał zwołać radę królestwa, aby orzekła, kiedy i jak odbędzie się ślub księżniczki ze zbójem. Radzimy, dumamy, gadamy, nadamy, siedzimy, myślimy, co dalej, co dalej. I choć wciąż radzili, nic nie wymyślili, choć do pęsi zjedli, beczek wina sto wypili. Wciąż pytamy, co i jak, może tak, a może szak. Thank you.
mamy żałośnie wstykamy, radzimy, myślimy, co dalej, co dalej. A ja wiem, nie powiem, że już smok nie żyje. Niech się tchórze boją dłużej. Cóż więc chciałaś powiedzieć, królewna? Jeśli się w życiu mym nic już nie odmieni, niech się ślub odbędzie za rok na jesieni. Teraz! Za rok! Tak powiedziała i zemdlała. Ale tak przed tym pomyślała. Jak Tomek za rok nie wróci, to i ja na pewno umrę z żalu. Wesela i tak nie będzie. Och, mdleję. Tak uradzono, postanowiono, napisano, podpisano, wielką pieczęć przyłożono, że jak nic się nie odmieni, to ślub będzie na jesieni. Zbój chciał, nie chciał, zgrzytał ze złości zębami, ale musiał się zgodzić. Nie było mu źle. Dostałem stroje, pokoje, jedzenie i picie. I mam królewskie życie. Pojadam, popijam, popsocę, bąki pozbijam. Nic się nie odmieni, a ślub będzie na jesień. A Tomek wędrował i smutno mu było. Tęsknił za swą królewną. A jakby jeszcze tej tęsknoty było mało, nie mógł znaleźć braci. Przywędrował do starego drzewa, a tu... Oba miecze braci od rdzy aż czerwone. Co się z braćmi stało? W którą poszli stronę? Powiedz, drzewo, powiedz, co się z nimi stało? Co ich najgorszego na świecie spotkało? Powiedz, drzewo, powiedz i nic nie ukrywaj! Czemu rdza na mieczach jak krew błyszczy żywa. Zaszumiało drzewo i tak odpowiada. Niedobrze się dzieje, niewesołe wieści. Kiedy bracia twoi ode mnie odeszli, nie chcieli pracować, zaczęli zbójować. Już ich nie zobaczysz, już nie wrócą więcej. Zostali zaklęci straszliwym zaklęciem. Jakim? Gdzieś tam w dalekiej ziemi kamienie są zamienieni i stoją i czekają i pomocy wołają, ale ich nikt nie słyszy, bo kamień żyje w ciszy. Kamień głosu nie ma, nie słychać płaczu kamienia. Choćbyś ich wszędzie szukał i w każdy kamień pukał, nie znajdziesz, bo na ziemi jest tysiące kamieni, ale
ich nikt nie słyszy, bo kamień żyje w ciszy. Kamień głosu nie ma, nie słychać płaczu kamienia. Ale Tomek ruszył na poszukiwanie braci. Opukiwał kamień za kamieniem. Kiedy minął rok tego szukania, a tak naprawdę brakowało jednego dnia, żeby minął, niedźwiedź siadł przed Tomkiem i powiedział: Zapomniałeś o przyrzeczeniu. Zapomniałeś. Szukam przecież braci. To i szukaj, ale przyrzekłeś wrócić za rok. Przyrzekłeś. Nie mogę się cieszyć, kiedy moi bracia gdzieś żyją zaklęci w kamień. Jakże będę bawił się na moim weselu? Jak mam rządzić połową królestwa, kiedy nie wiem, co z braćmi się stało? A czy wiesz, co się stało z królewną? I Tomkowi zrobiło się ogromnie smutno. No, bo i wilk miał rację. Można szukać braci, ale nie wolno zapominać o tych, których kochamy. Każda radość musi mieć w sobie kropelkę gorączki. Ale nie martw się. Przecież będziemy szukać dalej twoich braci. To, że będziesz miał przy sobie jeszcze jednego wiernego przyjaciela, królewny, przecież ci nie przeszkodzi, a tylko pomoże. Masz rację. Tak. I popędzili do królewny. W mieście biły dzwony, ślub był ogłoszony i ozdabiano domy i zawieszano lampiony. I grała w ulicach muzyka. Na szczery świata strony. Do takiego właśnie rozśpiewanego miasta wpadli Tomek Wilk i Niedźwiedź. Nie mogli zrozumieć, co się tu stało. Jak to co? Dziś ślub królewny z rozbójnikiem. Jakim rozbójnikiem? Co to ma znaczyć? Puszczać mnie! Przerywać łódźce moją! Gdzie jest moje wojska głośnianie? Kto nas tu niepokoi? Tu, ze strachu brak nam tchu. Służymy dziennie, mężnie służymy, ale ze strachu nic nie widzimy. Gdzie jest bohater dzielny wasz, co dzisiaj ma wesele? Niech stanie z nami twarzą twarz, to śmielej, zbój już śmielej. Ja jestem wybawcą królewny. Tak zapiszczał rozbójnik spod królewskiego tronu, bo tam się ukrył, kiedy zobaczył Tomka i jego przyjaciół. On jest wybawcą królewny. Tato, przecież... Zresztą niech to sąd rozsądzi. To pewne, że zbój wybawił królewnę. No patrzcie, tu mam smocze łby. Patrzcie. Bo i rzeczywiście... Wyglądało na to, że ten, który uciął smocze łby, musi być wybawcą i że ma być mężem księżniczki. Posłuchajcie i mnie. Może prześwietny sąd zobaczy, czy w każdej głowie smoczej czegoś nie brakuje. Patrzymy, badamy, w paszczę zaglądamy. Każda smocza gęba nie ma jednego zęba, a to ciekawa, ciekawa sprawa. A jak myślicie, czyje to zęby? Kto więc zabił smoka? Ten, co wyrwał zęby ze smoczych głów, czy ten, co potem podstępnie odciął głowy zabitemu smokowi? W istocie, on jest wybawcą królewny, a zbója do lochu. Do lochu. Tylko zbója już nie było, bo zdążył uciec. Ale to nic. Za to było wesele Tomka z królewną.
Hej, tańczył na nim górnie śmieć, przytupując łapą. Wilku do taktu podrygiwał, zębiskami kłapał. Tańczył nawet z królewną, a sam tu na tronie. Hej, też wybijał obertasa we swojej koronie. Hej, zatańczyło całe miasto, aż się wieże chwiały, aż się podłogi wszystkich domów z hukiem połamały. Tańczył jeszcze świecie wieka, a wilczańce milcze. Hej, zjedli tyle i wypili, że lepiej zamilcze. I tak weseliliby się pewno przez 100 dni i 100 nocy. Ale Tomek przypomniał sobie braci swoich. Zasmucił się i mówi. Musisz poczekać na mnie, królewno. Jeszcze daleka droga przed nami. Znajdę braci i wrócę. Pójdę z tobą. I ja. I ja. Nie czekając więc, na koniec zabawy wyszli cichutko. Tak się wszyscy znakomicie bawili, tak wesoło tańczyli, że nawet nie zauważyli, czy królewna i Tomek są między nimi. Może to i lepiej. A oni w czwórkę, wraz z wilkiem i niedźwiedziem, szli i gwizdali swoją piosenkę. Kiedy przeszli przez 6 lasów, 6 gór i 6 rzek i mieli właśnie wejść do lasu 7, patrzą, a tu pod drzewem siedzi stara babuleńka. Taka dziwnie podobna do tej, której Tomek i niedźwiedź z wilkiem pomogli kiedyś nosić drewno. Koło babuleńki 2 wielkie kamienie. Dziwne jakieś, bo choć gorąco było na świecie i słońce już od tygodnia przypiekało, po każdym woda jak łzy spływa. Nie widziałaś moich braci, babciu? Chciałbyś ich widzieć żywych? Tego tylko pragnę. Nic więcej. Ani bogactwo, ani panowanie ci niepotrzebne. Nie. Starczy mi dobra żona i wierni przyjaciele. I kamieni. Kamień, ocknij się. Serce złe, odmień się. Otwórz. Otwórz się, kamieniu, ku swemu przeznaczeniu. Kamienie rozpękły się z hukiem, a przed Tomkiem stanęli jego bracia. Bardzo smutni, bo zrozumieli swoje grzechy i zło, które innym wyrządzili. Dlatego też dalej, tak jak po kamieniach, lały się po ich twarzach łzy. Tomek podskoczył i ucałował braci. I nagle patrzą, a stara kobieta zamienia się w przepięknego ptaka. Dziękuję ci, Tomku, za dobroć. Ja byłam złą kobietą, dlatego zaklęto mnie w staruszkę, abym prześladowała tych, co źle czynią. Teraz ja i twoi bracia jesteśmy wolni. Gdyby nie twoje serce, żylibyśmy w tym strasznym zaklęciu aż do końca świata. Pomogłeś, chłopcze, nas odmienić. Zwalczyłeś złe zaklęcie. Będziesz żył długo między swymi, w przyjaźni, zdrowiu, szczęściu. A teraz żegnaj, odlatuję za 7 morza, w kraje dalekie. Niech z tobą zawsze przyjaciele przy ogniu ciepłym siedzą, niech wiedzą tylko, czym wesele, czym smutek, niech nie wiedzą. Wszyscy stali i patrzyli za ptakiem, dopóki nie znikł gdzieś wysoko na niebie. A potem poszli do domu, do starego ojca,
i tam zamieszkali. Królewna nie żałowała swojego dworu, bo miała swego ukochanego i po prawdzie nie była szczęśliwa na tym dworze. A król trochę tęsknił za córką. Aż pewnego razu zlazł nawet po cichu z tronu i przybiegł do chaty, gdzie mieszkał Tomek. Tam żył i bardzo sobie chwalił. Nauczył się od ojca Tomka hodować pszczoły i teraz był prawdziwym królem. Jeśli zapragnął korony, siadały mu na głowie brzęczące, miodne roje pszczół. I niech kto powie, czy który władca ma taką koronę. Ja takiego nie znałem.